Pini Vosik niphai 29 arni adap porphai 10 apor pen Nilip APHLC asong japo atum pen Nilip APHLC dunmaiphu Bernard Bey ahem Dokhora Bey arong along pherangke amei tongsekot pen kangni pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Dokhora Bey arong along Nilip APHLC committee ahin pen kedamtang social media achatai lapen Karbi Anglong Live News Channel along keklang APHLC amonit BJP along kachingbedun aputhaksi pherangke amei pen pachini pon. Lasi patumi social media along lapen news along kepandak pon APHLC amen pen alanglitum CM along dam pensi ari cherung dam pu media atum pen pangdak ponsi labangso alam aputhaksi neli pini nanglitum along alam paklang pon-i. Neli la Nilip constituency committee along neli vice president apusi klembom, neli men Bernard Bey. Neli rat atum aphan labangso alam chai piposi van nangkok ma pute neli la vice president klemlo pu pen Matthew Tokbi aphan ke neli chinine. Lake ahok kali, BJP amonit si BJP along kachepa-okdun puke Nilip arat BJP klembangphu atum ta chini pame. Lake athu pensi karnu pu ason thakthaklo. Team Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi kepamanghulo pusi APHLC asong japo atum jongpon. Team Karbi Anglong pu kisi pu kejapon CEM athengno APHLC rat chari asong amen en pen nombor 25 Nilip constituency committee angkang arlo kedo Matthew Tokbi lapen Ronjit Terang pu alanglitum banghini APHLC amen pen Doctor Tuliram Ronghang CEM akhai athengno alanglitum party pen che-osi kachepa-okdunlo pu kachepaklang ram alam aputhak nelitum labangso alam along abang nelitum ning kangsamse aputhaksi nelitum pini labangso achatai pen sitame nelitum klardak alam ipaklang iphan si nelitum vanglo. Matthew Tokbi ke nelitum APHLC asong along ke ha komantu ne penta APHLC chunbang ta kali, APHLC asong along sai klem rapet puke chethek longle pinlang pusi pherangke amei pen APHLC Nilip aro adun maiphu Bernard Bey lapen chunbang Hundor Tokbi lapen Youth Wings Nilip aro achunbang Darwin Teron atum pen jongpon. Akhai Tuliram Ronghang akhai CEM aphan sitame kapamanghu asai si klemronglo pusi nelitum mathadamlo. Athe ke dak Nilip constituency along MAC Pobitro Rongpi abang lapuson asai angdeng anta klempondetlo. Athe ke pi apot ma pulo tangte alangli kapachobai abidi kethekthe-ong abang ke alangli aphan ke kedamtang alangli methang alongsi labangso Matthew Tokbi lapen Ronjit Terang pu atum aphan ke alangli BJP along kepachepa-okpontang abangphu aphansi puthot Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang athengno ponsi BJP amonit APHLC along keklem abang pusi pachekrongsi APHLC atumsi pu BJP along nangpachepa-okdun puke lake kepachobai thektik alam lake. Lapen Panjan Right Wings Polling Station lapen Left Wing Polling Station atum pen kethanpon ke netum Panjan APHLC along ke leadership along ta ave lapen members along ta ave. Matthew Tokbi ke ha komantu ne penta BJP pusi jongpon. Lapen ari sangho Ronjit Terang ke Chennai kangdat loksi ningkan throklo. Hem amatsi dode tangte lake APHLC asong japo putong pupoma BJP lo. Lasi BJP along kachepa-okdun puke ahok kali. Lake bang athu pensi karnu pu asonsi local MAC Pobitro Rongpi tong CEM Doctor Tuliram Ronghang athengno bidi kanglim keklemdam pen ale kacho-endam ma pusi pherangke amei along pen jongpon. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.